Tasi-Tolu hanesan fatin protejidu ida. Tanba rai ne'e iha nia paizajen ne'ebé furak no dada turista sira husi rai-laran no rai-liur atu mai vizita. Tanba rai Tasi-Tolu iha foho no lagoa no fatin interesante ne'ebé mak furak tebes. Hanesan estátua João Paulo II no uma kreda ho tipu adat. I can see all obstacles in my way. Estátua João Paulo II hanesan fatin turizmu interesante no relijiozu ne'ebé koñesidu iha Timor-Leste. Estátua furak ne'e lokaliza iha foho ida iha Tasi-Tolu, parte oeste, ne'ebé iha baliza entre kapitál Dili ho munisípiu Likisá. Lagoa Tolu ne'ebé iha Tasi-Tolu hanesan fatin protejidu tanba hetan manu-fuik ne'ebé mak furak no ikan. Tasi-Tolu hanesan bairru ida ne'ebé faz parte ba suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, ne'ebé iha distánsia kilómetru 8 husi sentru sidade. Tasi-Tolu hanesan área protejidu tanba sai hanesan fatin turizmu ne'ebé furak no nakonu ho istória nasionál Timor-Leste nian. Look straight ahead, there's nothing but blue sky. Tasi-Tolu foti husi bee lihun tolu ne'ebé furak tebes iha rai ne'ebá. Tasi-Tolu iha tempu okupasaun Indonézia, sai fatin ne'ebé halo misa nian ba vizita Amu Papa João Paulo II iha loron 12 fulan Outubru tinan 1989. Here is that rainbow I've been praying for. Husi loron ida-ne'e, timoroan halo protesta no demonstrasaun ba invazaun no loke mundu nia matan katak Timor-Leste mós hakarak ukun rasik an. Sunshiny day. Red, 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 bright, bright, sunshiny day. Yeah, hey. It's gonna be a bright Timor-Leste, nasaun ida ne'ebé ho nia povu moris iha kondisaun relijiozu no eziste mós símbolu kristianizmu, hanesan estátua João Paulo II. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. Estátua João Paulo II hatuur iha Tasi-Tolu hanesan omenajen ba kontribuisaun Amu Papa nian iha luta ba independénsia nian. I can see all obstacles in my way. Papa mós sai hanesan líder katóliku ida kontribui maka'as hodi atinje ita-nia mehi. Estátua ne'e aas metru 6,5 no nia luan 4,3. No halo husi perunggu no tau iha Tasi-Tolu. Oh, yes, I can make it now. The pain is gone. João Paulo II hetan inaugurasaun husi eis-prezidente doutór José Ramos Horta iha tinan 2008. No hetan bensa husi Bispu Dioseze Dili, Dom Alberto Ricardo da Silva, ne'ebé fila hikas ona ba Aman Maromak. It's gonna be a bright, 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 sunshiny day. Fatin ne'e mós sai hanesan fatin ba joven sira hodi hala'o sira-nia atividade desportu, hanesan halai no seluk tan. Look straight ahead, there's nothing but Objetivu ha'u-nia mai olahraga iha ne'e, atu aumenta ha'u-nia saúde, atu nune'e fíziku bele di'ak. Mós hanesan atu nune'e prevene buat ne'ebé moras atu kona ita. Tanba olahraga ne'ebé atu aumenta ita-nia saúde ne'ebé di'ak. Maibé, área João Paulo II seidauk bele garante hanesan fatin turizmu favoritu ida. Tanba iha fatores balun ne'ebé presiza hadi'a. Ha'u iha mensajen barak de'it, ya, ba governu sira, ka estadu sira, bele tau matan ba iha João Paulo Segundo ne'e, atu bele tau netik bee hariis-fatin, atu hadi'a di'ak liután. Fatores sira-ne'e mak hanesan, la funsiona fatin ka toilet ba vizitante sira ne'ebé hakarak nesesidade. Inklui mós fornesimentu bee moos ba vizitante sira hodi uza depois de atividade ruma. Fatór seluk mak hanesan fatin lixu ne'ebé ladún sufisiente. Ne'e mak halo vizitante sira soe fo'er la tuir nia regra. Maibé, ne'e la'ós razaun fundamentál, tanba vizitantes balun mós la iha konsiénsia hodi soe fo'er arbiru. Ne'e ita bele haree husi restu Aqua ne'ebé soe namkari iha área João Paulo nian. Ida-ne'e mak sai preokupasaun ba ema hotu wainhira mai vizita iha fatin ne'e. I can see all obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me. Ha'u ko'alia beibeik iha média, iha jornál, iha televizaun, i ha'u sempre husu nafatin ba komunidade Dili tomak. Katak ita hotu labele hanoin dehan katak Dili ne'e sai de'it responsabilidade másimu ba prezidente autoridade de'it, ba administradór postu sira no mós ba xefe suku ho membru konsellu suku nian. Lae. Munisípiu Dili ita hotu nian. Ita hotu nia liman, tanba ne'e hanesan autoridade munisípiu Dili, konta mós ho populasaun Dili. Entaun ita hotu-hotu tenke mai hamutuk, ita kuidadu Dili ne'e. Ita fó ita-nia hadomi, ita fó ita-nia fuan boot, para depois oinsá ita bele kuidadu Dili ne'e como deve ser, para Dili ne'e sai hanesan lalenok, Dili ne'e sai nia furak ne'e iha, para depois bele duli, lori nia imajen furak ba iha rai-liur. Depois ema seluk iha vontade hakarak mai vizita. Ha'u mós hakarak fó mensajen ba ita-nia populasaun sira ne'ebé mak dala ruma mai Dili, fila fali ba foho, ou mai fatin seluk, fila ba sira-nia fatin. Ha'u hanoin, ita mai Dili, tenke haree Dili ne'e hanesan ita hotu nia patrimóniu. Ita mai Dili, tenke haree Dili hanesan kapitál sentru nasaun nian. Ne'ebé, problema Dili nia ambiente atu moos ka la moos ne'e, la'ós nia depende de'it ba ema populasaun sira Dili, maibé ema sé de'it mak mai vizita Dili ne'e mós depende mós ba ita-boot sira, para ita depois tau mós kuidadu. Porque ita depende de'it ba autoridade munisípiu Dili, entaun Dili ne'e la rezolve. Ne'ebé husu populasaun tomak. Hela Dili, ne'ebé mak mai, fila fali, mai ita hotu foti Dili, tau ita-nia fuan, ita kuidadu para Dili furak, depois bele dada ema seluk, bele iha vontade hakarak mai vizita. I can see all obstacles in my way. Maibé, ita sei la lakon esperansa hodi dezenvolve fatin furak ida-ne'e. I can see clear. Governu, liuhusi ministériu kompetente, bele hadi'a fali fasilidade ne'ebé la funsiona, hanesan toilet no bee torneira. No iha parte seluk, bele kria mós fatin vizitante sira ne'ebé hakarak sosa ai-han no bebidas ruma. Hein katak, governu liuhusi ministériu kompetente, bele tau matan ba fatin turizmu sira, liuliu iha área Tasi Tolu nian. Yes, I can make it now. The pain is gone. Ne'ebé presiza hadi'a nia kondisaun infraestrutura no seluk tan, atu nafatin bele sai di'ak liután, hodi atrai turista husi nasaun seluk mai vizita ita-nia rai Timor-Leste. It's gonna be a bright, bright, bright sunshiny day. Ho ida-ne'e, ita-nia dezenvolvimentu bele sai buras liután, ho reseitas ne'ebé ita hetan liuhusi área turizmu.